No i powiem tak, że w tym Rasiu my tak długo bajslowali, aż się udało wygrać wybory takie znaczące, no bo zawsze my tam mieli radnego, tego wójta Lysek, był tam też przewodniczący Eugeniusz Kluczniok, wicestarostą rybnickim, no ale nie zawsze to było tak tego i udało nam się po prostu zrobić, że członkowie Rasiu B3 dostali się do sejmiku. No, ja jeszcze poszukał przyszedł do mnie mój kolega z placu, Andrzej Sławik, no i zaczęliśmy tak gadać na temat Rasiu, a on wtedy dostał się też do sejmiku, bo on startował z listy PiS-u, a ten z PiS-u uciekł do Warszawy. No i on miał miejsce do sejmiku, ale on nie chciał być w PiS-ie, on wolał być w Rasiu. Bez tego go namówił, żeby do Rasiu wstąpił i został radnym, co prawda wybrany z listy PiS-u, ale został radnym sejmikowym. Także mogę powiedzieć, że mam wielkie zasługi w tych wyborach, nie ino ja, no bo tam jeszcze było paru inszych. No ale coś się zaczęło psuć w Rasiu. Zaczęło się psuć, bo zaczęli się, no jak to powiedział Otto von Bismarck, podobno zechcą z tych profesoryn Vaterlandu bis verloren. Władze Rasiu zaczęły się kierować, że jak w to nie jest doktor, no to lepiej jak w tych władzach nie będzie. Także wyciśli pana Bogackiego ze zarządu, wyciśli mnie, no i co ją miał zrobić? Co my mieli zrobić? No, chcieliśmy w Suńsiu działać, ale Suńś, państwo polskie, Suńś zdelegalizowało, no to ja bym myślał, że pójdziemy jeszcze może do wyborów do Senatu i do Sejmu z list mniejszości niemieckiej, bo w 2002 ja tam zrobił akces do mniejszości niemieckiej, znaczy nie, w 1992 ja wstąpił do mniejszości niemieckiej. Ja tak pomyślał, żeby zbajstować taki komitet wyborczy, który zgłosi mniejszość niemiecką. Udało się ich do tego namówić, ale nie udało się ich namówić do nazwy Ślązoki Razem. No, bo to tak, bo to siak, bo to nie takie ludzie. No i wymyśleli, że to się będzie nazywało Zjednoczeni dla Śląska. No ale z tymi Zjednoczonymi dla Śląska im nie wyszło, a ja wystartował jako Ślązoki Razem, nie? Do Senatu, ja i Berus. Było no aż 2 Ślązoków, ale my wystartowali. I nomen omen ja dostał 27% głosów. To było 2 razy tyle głosów, co komitet wyborczy zgłoszony przez mniejszość niemiecką z panami profesorami, doktorami zrobili w całkiem województwie.